Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilma lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Allahu Taalâ yar ve yardımcıñız olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen pek meraqlı suallerge cevaplar qıdıramız. Bugün bizlerge seyircimiz soray, dey, Ne içün kişiniñ üstünden tikmek olmay? Ağalarım, tatalarım, muhterem cemaat, kerçekten, dinimizge köre baqqanımız vaqıt, bu meselenen alâqalı er angi bir yasaq yoq. Ve dinimizge baqqanımız vaqıt, er şey çarege köre yapıla, baqqanımız vaqıt, kerçekten, eger adamnıñ başqa bir çaresi qalmasa, lâçare bir durumda qalsa, Allahu Teala ve dinimiz bazı meselelerge kerçekten qolaylıq bere. Bu meselege baqqanımız vaqıt, aqılımızla tüşüngenimiz vaqıt, tabiy ki, tikmek degen şey pek böyle tehlikeli bir şeydir. Onıñ içün tikecegiñiz er hangi bir urbanı çıqarıp öyle tikseñiz, rahat bir şekilde, güzel bir şekilde tikseñiz, em tikişi güzel olur, em de sizge er hangi bir bu iyneniñ saplanması tiymez. Amma adam özüniñ üstünde tikse, o vaqıt em tikişi güzel olmaz, em de kerçekten de baqqanıñız vaqıt sizge, yani öz-özüñizni o iynenen tiye bilesiñiz. Lâkin bunıñ yanında, yani bunıñ, bunıñ dışında baqsaq ki, kerçekten böyle lâçare bir durumda qaldı adam, yani acil bir meselesi çıqtı ve özüniñ üzüne tikti, bu tikkeni oğa her angi bir zarar ketirmeycek. Yani alıp da, işte, özüni öyle tikti, ne bileyim, onıñ haqqında hırsız, hırsız aytacaqlar, ondan soñra, ne bileyim, özüni bir başqasına bağlayacaq, tikecek, öz-özüniñ qısmetini tikti degen laflar, bunlar dinimiz boyunca yañlıştır. Öyle bir şey yoq. Bu tikme işiniñ bizim üzerimizdeki ve bizim qaderimizniñ üzerindeki böyle bir tesiri yoq, muhterem cemaat. Er şey Allahtandır. Biz Allahqa işansaq, Allağa inansaq, Onıñ aytqanı yoldan ketsek, iç bir şey bizlerge zarar berip olamaz, çünki eger Allahu Teala siziñ haqqıñızda hayır istese, bütün dünya toplanıp da zarar bermege tırışsa, zarar berip olamaz. Eger Allahu Teala siziñ üzeriñizge kerçekten bir yamanlıq haq etken olsañız, o zaman bütün dünya sizge yardımcı olmağa istese de, Allah'ın dileginden başqa bir şey olmaz, yardım etip olamazlar. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizniñ yardımcısı olsun, cümlemiz de Oğa yaqın olmaq içün Onıñ dinini küteyik, İslâmı yaşayıq. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.